Коронавирустан кантип коргонууга болот? Колду самындап жуугула, жеспет камтылган антисептикалык каражаттарды колдонгула. Жөтөлгөндө жана чүчкүргөндө оозунарды, мурдунарды кагаз майлык же чыканак менен тоскула. Куч-дем вирустук оорулардын белгилери пайда болгон учурда айланадагыларга жуктурбаш үчүн бет каптарды тагынгыла. Учурашканда кучакташуудан баш тартыш керек. Кол булгалоо менен чектелүү зарыл. Бөлмөнү тез-тезден жылдеткиле. Нымды уч бөрөк менен көбүрөөк тазалап тургула. Жаны бар тектүү азыктарды жакшылап, бышыргандан кийин колдонгула. يجب ارتداء الأقنعة الطبية للحماية من الأمراض الفيروسية. اغسل يديك كثيرا بالصابون. اغسل الخضار والفواكه جيدا قبل تناولها. الأفضل عدم الذهاب إلى الحيث كثير من الناس. 손을 자주 씻고 개인 위생을 지키세요. 기침이나 지지기를 할 때는 휴지 손수건 같은 것으로 입과 코를 가리고 하세요. 만약 감기 증상이 나타나면 다른 사람에게 감염이 되지 않도록 마스크를 쓰세요. 집 안의 공기를 깨끗하게 유지하세요. 아픈 사람, 감기 있는 사람 등등 보온기나 뽀뽀를 하지 마세요. 열이 있다면 혈초나 열 내릴 수 있는 음식을 통해 치료하세요. 아프지 마세요, 여러분. Ellerinizi sık-sık su ve sabun ile en az 20 saniye yıkayınız. Öksürme ve hapşırma arasında ağız ve burunu tek kullanımlık mendille kapatınız. Ellerinizle gözünüze, burnunuza ve ağzınıza dokunmayınız. Bulunduğunuz ortamları sık-sık havalandırınız. Havlu gibi gündelik eşyalarınızı ortak kullanmayınız. Tokalaşma ve sarılma gibi yakın temaslardan kaçınınız. Wash your hands frequently with soap and water or alcohol-based hand rub. Cover nose and mouth when coughing with tissue or flexed elbow. Avoid close contact when you are experiencing cough and fever and wear a mask. Safest to avoid physical contact when greeting. Say greeting include a wave, a nod or a bow. Disinfect or air the room at least once a day. Eat only well-cooked food. Коронавирустан сақтану. Тазалықты сақтап, қолды тез-тез жуып тұрған жақсы. Жеген тамақтарды жуып, таза ұстау керек. Адамдар көпшілік ортаға бармаған абзалырақ. Xavfsizlik uchun niqob taqish kerak. Ozodalikni saqlash uchun qo'llaringizni tez-tez yuvish kerak. Iste'mol qilinadigan mahsulotlarni yuvish maqsadga muvofiq. Odamlar gavjum joylarga bormay turing. Защитить свое здоровье и здоровье окружающих можно, соблюдая следующие правила. Почаще мойте руки с мылом либо антисептическими средствами. При кашлях прикрывайте рот бумажной салфеткой либо же локтем. При повышении температуры, появлении кашля и затруднении дыхания пользуйтесь масками и вовремя обращайтесь за помощью к медицинским специалистам. При приветствии соблюдайте дистанцию и избегайте любые физические контакты. Почаще проветривайте помещение и проводите влажную уборку.